Tere, mina olen Hannes ja järgmiseks tutvustan teile ühte koostööharjutust. Selleks on teil tarvis ühte köit, nagu minul siin käes on. Köie sisse peate siduma sõlmed, tavalised sõlmed. Neid sõlmi võiks olla samas suur arv, kui palju on osalejaid. Ja ülesanne on lihtne, paluge osalejatel võtta ühe käega sõlme juurest kinni ja arutada need sõlmed niimoodi lahti, et keegi korrakski köiest lahti ei lase. Ja lähme nüüd. Nii. Hoia kinni. Ja. Noh, kuidas me teeme nüüd? Nüüd peaks hakkama... Pole õrna aimuga, on ju. Peaks hakkama siit nii. Oota, lase siit niimoodi. Nüüd keegi peaks kuskilt läbi minema, on ju. Näiteks sina peaksid minema. Näed siit. Vaat, veel siit näed niimoodi läbi. Võib-olla niimoodi. Tegelikult on mul ka siin ju veel sõlm. Ja. Näed, mina saan kiiresti lahti, vaata. Ei ole. Turvaliselt lahti saad. Nii, noh, üks on lahti. Nüüd ma peaksin veel tulema kaasa, on ju. Ma peaksin nüüd siit vist tulema läbi. Nii. Oh, näe! Kaks sõlme lahti. Nii, kes nüüd jälle? Nüüd peaksid sina minema ja mina. Mõlemad peaksid minema, on ju. Sa ei läinud sellest läbi, jah? Jah. Ups. Aga tegelikult saabki niimoodi, et ühelt poolt ja teiselt poolt. Jah? Ja nüüd peaksin veel mina minema, on ju? Väga hea. Tegelikult siin on oluline see ka, et need sõlmed ei ole väga lähestikus, mis või tule see välja. Sest kui sõlmed on väga lähestikus, ei jää ruumi pugeda. Noh, mingi kõik va? Jee! Sõikane, sõik harjutus oligi. Tähelepanu, tegemist on koolitusmeetodiga. Kõrvalnähtude tekkel pidagi nõu teise koolitaja või oma superviisoriga.